kpe din ni. Di zaa zuɣu ka n niŋdi maa, man bi kpini ya, ka lahi ti viɛla din tabili ma. Sanara zaa m-bala. Ni daa ti o laɣiri ka o niŋ maa mi ka yɛltɔɣa mi zaa di nyaanga. Yi yɛltɔɣa ŋɔ zaa ha di nyaaya. O ni dabisi shɛli o ni daa zaŋ a napɔŋ naba tuui nti nya yiko n-yɛli ma hali nti wɔɣi bɔɣiri ayi n-tom kpahi n nuhi niŋ ma maa. Lala dabisili maa ka n nyu a kaman n Naawuni pali dabisi kam a zuŋɔ palli shɛm maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. N nyo n gula pam. A nya lala dabisi maa Naawuni daa yu a pam. A nya mani hmm hmm man yuri m-booni Naazu chiriga ka bɛ ni bɔri ma lam. Man mi bi varisiri ka dimda. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, a yi ni sɔŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa, a ni bi yiɣisi n-yi duu ŋɔ ni bee ka a bi tam ka teegi, ka ti ku lan ʒiya ka a niŋ salima ka kpɛna nti tɔɣisi ma lala shee nti ka yɛtɔɣ shɛli a ni tɔɣisi ma maa. A yi man kpɛri a yɛla ni, man bi kpɛri kaman a shee tabiya, a mali paɣa. Yuma la ka a mini o beni ha n-daa ti boli. Ti bi niŋ dabo maa yuuni tariga. Sheeji o daa sara chɛ a la ka a yo. Miliyon ku puuni. Mali mili n ku be a sani n-kanna ka kuna ka a mali o hali nti paagi waɣim yiŋa a ni nya shiiji ka nyɛ takahi yiŋa bɔ n-chɛ ka a bi chaŋ ti bo 20 million biɛhi a ni bo maa bɔ n-chɛ ka a bi niŋ o amiliya ka o kuna o na kuna yoo na kuna eh ni yɛri yɛltɔɣa kaman ka a bi garigi ma n ku ŋmɛri mi ni lɛbili tabi pa Naawuni zuɣu ni tooi niŋ li. Ni yɛri yɛltɔɣa ka a bi guhindi a zuɣu bee ka saɣira ka yuri ma ni ku ŋmɛ a mi tabi pa M ni tooi niŋ li, man du ka a paai ma. A nya mani ni ku tooi ti a yɛlli ka bi kpara n je la shee je nyini n yɛn ŋme a mi duu ŋɔ ni ka tom ti a yɛlli kpari. Man rape ka a kpina a ti rape ma. Naawuni zuɣu yi say rape. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Shee je nya a ka a barika. Man pun yɛl a yaa, eh, ya man nyɛla lam. A niŋ ka n tooi lam maa niŋ a nɛma ni. A niŋgbuna ni yɛn maag a din to pam, to a ni na ka paɣa bee a di bi booi gba di di so ni tooi chɛ ka saa maa ku ka zaŋ m pala ni ku tooi niŋ shee je nya. A ku baŋ ni ʒiri ni ku yɛn ma ʒiri ka a ŋa samaara ka yiɣisi yi duu ŋɔ ni. Bɛn kpi ka a nini noli hali n-kpɛma ti diri ma yi dafiila, ka yi zuŋɔ dabisili. Kum nira ka a ti nya ma sambani ni ka niŋ ka a mi ma bee ka puhi ma a gbaai eh? Naan dura ka n ŋmari nya a ni ni wum a ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ni ti wumdi sambani ni ni ku tooi dabi yili ŋɔ bahi sheeji. Mani, maa ba n-su yili ŋɔ bee? To man yɛn zaŋla lala n-yidana maa n-kuli yɛri n-yidaan so maa, ka ti yi yili ŋɔ ka n niŋ petrol n-niŋ yi yili ŋɔ n-dabiya niŋ di puuni, man ni tooi niŋ li. A mini ma, a mini ma, to m ma bi deera bɛ tiɛhi ni mani yiɣisi yi duu ŋɔ ni. Yaa yiɣisi yi duu ŋɔ ni! Paɣa ni o mi o ni bɔri shɛli zuɣu, a min o ni kuli laɣim duu ŋɔ yɛn nyɛ paɣa. Mudassir. Mudassir. Naam piriba. Ŋmana maa ka n deei ka m paɣira. Di chɛla bɛ lan suuri mi. M kpariba chaŋ n dabiya. To. Ku ʒini baɣa maa din momsi n jina momsi baɣa maa ku feeling free ku baɣa maa maŋ ʒini kamani du biɛla ni ka a ʒiya maa. N ʒini bahi maa. N bi bɔri lala ʒii ŋɔ maa. Ku ʒini maa kamani a du a yi ku ʒini a ni chani tuma ofiisi wula ka a ʒinda? M ba ni mi na di fiila. Di zuɣu ka yaa ʒini bahi ka bo suhudoo taŋ maa ka m mi na di fiila a gbaai ma. M mi na biɛɣu ŋmana pa paai shɛm ŋɔ n tu ni n chɛ a. M piriba Naawuni deei suhigu tibisili di yɛrila taali bɔɣa tum. N ku lan bahi lala zom Naawuni. Ni ku niŋ shɛlikam chɛli paɣ maa. N yɛla maa niŋ binshɛɣu. Man na bi yɛla. A dindi nyam yaa bɔhi m-piri ba bo ka n niŋ. To, m-piri ba bo ka n niŋ. A yi nyini, a malila noli. Ka a nini ka di kpɛm m-mali pa be duu ŋɔ maa di ŋmanila ti muɣimi ni kurahi mi ku tooi laɣim be ni suhu yiŋga ni a bi kpaɣi shee yino chaŋ ku o kpee a baŋ maa ka a noli saɣi ka a kɔhiri ma ginda fɔŋ ŋɔ zaa ka sokam gbuba ni nya ma shɛm a baabu zaaha gbubi li mi. Takɔro ni bɛ gbubi li mi. A yi ku maa bini ni daa kpe kpam Dagbanli maa, bɛ daa yɛrimi ka tiriti ma mani m bi yaai yaɣi ni so zu n nyaaŋa ka tiri ma n je tiribu. Naawuni zuɣu man na ʒi yɛla yɛtɔɣa shɛli polo. Naawuni zuɣu. N kuli ŋmɛrimi tabi paɣa. N ŋmari ʒiri pam. A na ʒi yɛli yɛtɔɣa shɛli polo. Lala eeh. Zunzuli so ŋun ti daa zabiri ka o kpɛna duu ŋɔ ni maa, lala bia la ŋun yi daa yɛl o ni ŋuna zaa, maa daa shɛla di ka zaŋ a noli tiri n-kuhi bol o. Bɛ daa bol o. N daa yɛn zo kpɛna ti tim sandaani m-bini n na ʒi yɛl o shɛli hal o du m-bi mi din ni. A daa bi zaŋla a noli bahi dundɔŋ maa ni kuhi. Yɛn so kpɛna ti tim. Ɛhɛ, a daa boli mi ni so kpɛm na ti tim sandaani. Lala ka n daa bɔra. Ka kuhi bahi, dama a mini o pun ʒini tuma, ka a yuli ni o ni ti ku wum ka a waɣa ka baa maa ŋun zo maa kuŋ na bee? Ɛh? A na mi yɛli li. A nyaya, a baabuu daani nɛma, a yɛtɔɣa ni ku danda ka a ti chaŋ a baabuu daani nti wum li. To di jɛɣimi ma, a kɔhi ma pam, n zuɣu yɛn chaami, a mi nya binshɛɣu ni chɛ a kaman a nini ku maaki mi m-pa dikpuni zuɣu a bee lan nya nti ti ma. N ku tooi nya a tatabo zom Naawuni. To yɛn chaami. Zom Naawuni m-piri ma, n ku lan paai lala, di ku lan niŋ dahin shɛli zom Naawuni. N ku tooi nya a tatabo a paɣa zom Naawuni. A ni zuŋɔ, a be n biɛhi ni. O ma Naawuni suhu. Maa pa baŋ tuma, n wara tuma pam, n wumsa gbaai. A daa ʒi ŋmana paɣibu, a daa ʒi saɣiri kolibu, n ku a pa mila duɣibu. Di zuɣu ni ku chaŋ ka chaŋ, a ni tooi duɣira ka a mini a tizɔbili maa dira. O ba ku beni ka n yuunda. Zom Naawuni m-piri ma. N ku lan paai lala m-piri ma Naawuni suhu. M piri ma Naawuni suhu, n ku lan paai lala zom Naawuni. N ku lan paai lala m-piri ma ni n suhu. N ku beni ka n yuunda ni tumdi tuma maa. Di shɛŋa lala n-nyɛ li. Ka daa a tam. N teeya. A yi ku guli ma ni a niŋ ka n teegi a. Ayi. Ka mi ni ni teera yɛtɔɣa n suhu yiɣisirimi. N sani nyɛla tamda. N mi ni ka malaika n-nyɛ a. A ni tooi tum birigi. Yaa maa yaa di tumdi birigiri n sani. To. Laa ka n yɛra maa. N piriba wumiya. Di shii di tabiya niŋ o kuhi ni o fa nira. Yɛn yɛn chaami. Zomya. Yɛn chaami. Ka a mini a tuzɔbili maa ka i be yili ŋɔ ka a duɣira ka o dira. Ni duɣu ka o di ku bɛni ka ti yuuna. Shii di maa ni a kɔhiri ma mi ginda. Wula. Naa n-deei soobu di chɛma di chɛma gula m-pahi ni dahin shɛli kam o gula m-pahi lala zom Naawuni. N ni chaŋ o maa tumdi tuma ka m bɔŋɔ ni bɔri ni a zaŋ binshɛɣu pahi di zuɣu ka m bi chaŋ m bɔrimi pumpɔŋɔ baanjira n-lan mali ma dama baanjira maa di daa saɣim maa a bi lan yooi li a mi bi boli ba na ni bɛ ti mali li. M bɔrimi ni biɛɣunsi chaŋ ti da kuraaba. Ni daa yi dɔɣi ka chaŋ ashibiti ka bɛ kɔhi kuraaba shɛli ti a zaɣ sabinli maa. A baŋ li ka a da li na. Baanjira maa gbaai ma ka n dam li ka a zaŋ chaŋ ti kpaai ba a saɣiya. Ni chaŋ ti da li, yuŋ ŋɔ ni da li na. M bi yɛn chaŋ. To. Labi yɛn ti paɣi ŋɔ na maa. To. Ka niŋ shinkaafa biɛlifu. To. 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 Shinkaafa piɛlli ŋɔ. Gaafara duu ŋɔ. Hi. Ai. Ban da labi maa mini yɛn tiɛhi yi. N bela puuni. Oh. Paɣa dede n paɣa samara ŋuna biɛɣu yi kuli neei nyɛ o ni nyaɣasi shɛm nyɛ ŋuna a saha shɛli kam niri ku nyɛ o suhu maara aba dina maha ai alaafee ai yiɣisi ʒini alaafee Mudasir ka n di bɔra O be tuma puuni. M pun yɛli ni n yɛn tooi paai o. N ŋɔya o yi kani nyin yɛl o ni o kpaŋmi o maŋ pam ka m mini o nya taba yaa. M bɔr o mi m mini o malila fiila. Ni nimmɔhi ka m bɔr o ni o kpaŋmi o maŋ ka ti nya taba a wum yaa. M mini o malila mabihili fiila. Ni o kpaŋmi o maŋ yaa ni ka ti nya taba m bɔr o pam. A wum ya bee ŋuni ka a tam o ka a ni yɛli. A di ŋuna. Samara ni yɛla maa o jaandi di tam dimsolo kana n yɛli mu ni kamina ni nimmohi ka n bɔri a wumya bee o n ni o kana ka ti nyɛ taba yaa hali o yi ni tooi kana yiŋ yuŋ ŋɔ ŋun kpaŋmi o maŋ kana yaa ni o di niŋ zinchili dimsolo di tamya n o ka a nini yɛl o n bɔri o pam tɔ di ŋuna. boli ma na. M piriba. Tuma la ka a sa yɛli ni ŋɔ ka pa. A sani ni m paɣa ŋmana ni ka dee ni ka mili duu ŋɔ ka koli dundɔŋ maa ka m be m paɣi a nɛma nti tabili a piɛto nima. Ka bɛ yi chɛ ka m biɛɣu ŋɔ ni ka n yɛn suhi pito ka bɛ nya li. Pitonima maa zaa maa sa yi di zaa daɣimi. At least a ni kuli bi bahi maa amaa a kuli ni pii zaŋ o sɔɣi n-zaŋ niŋ ma bee ka lala. N ni ʒiya ŋɔ m bi nya di zaa shɛli. M mi yɛn yim maa man ku tooi zaŋ lala yi. Bee n sɔŋ stretch maa ku yi. Baba ni sa tum tuma maa sa wum ma ka n dee n zaŋ bini maa lɔhi kom ni pɛto nim maa n zaŋ li lɔhi kom ni di zuɣu n dee n dɔni biɛla ka di tooi biɛla ka niŋsi n paɣali. N yɛla maa n ti be n yi office di bɛrigu ka chɛ yiŋa understand la di tuna a gbaali niŋ a tibili ni bo so ka kuli tuun bɔ n daa nyɛla a ni kali tuun shɛŋa maa zaaha mini taala ka a yɛn zaŋ niŋ ka yɛ ni yɛn kuli la yiŋa ka a niŋdi kuli a mi ku tooi tum ni bɔri binshɛŋa maa di zuɣu a yɛn pii yɛla ayi a wumda a kuli bee ka a yɛla A paari ŋ-ŋɔ ka kpe maa ka bɛ mɛri kpe. Ka a ka bɛ daa ti tɔra ka a yi niŋdimi n-guhiri n-da. Tuna kuli dama tuma n na bala bee ka la bee a bɔri ni n kuli ah la ka n nya ah put smile on your face. One. I know that alarm. Three. Three. That's 4. 5. Yes. Yeah. Samara. Eh? Eh. Na bi baŋ yi yɛla ŋɔ maa ni chani shɛm. Din sani nyɛ waan Mudasir ka a dahita a taba. Eh, de malila exercise ka niŋdi asibiri asibiri. To din ka yi o niŋ ka n ka. Exercise? Eh, n dina ŋɔ maa n daa dee, n daa dam, n dam ma biɛla. Ka n kuli niŋda di saha o yɛn kaandi mi. N biɛla n tooi pahi ka di kali. Ka nintam pala a nina? Eh, n tiɛha woligu. N na woligu. A bi nya ti kpe faan na woligu. Yi yɛltɔɣa ŋɔ maa dina kpari wumbu. Eh, ai, exercise. Shee yi yɛli ma yɛltɔɣa shɛli, binshɛɣu shɛli din chana ka waan tuu ŋɔ maa kaandi ka a dabta a taba. Man yɛ yo kali de ye ka n baŋ n kalli don bi yɛn ni niŋmi 100 asiba kam n mi ni tooi niŋ ka bi baŋ di kanli maa. Mudasir, wanda ka a dina jɛri kam bi mi. Ai, kulla de ti n ku chɛ n ŋmɛri ti bola maa n na bi ai n biɛri ka yɛltɔɣa shɛli ʒini maa ʒini maa. Ka nyin bi chɛ ka Samara tam ka o tulim dihi a dina ŋɔ. Ka di nyɛla man ŋɔ maa din ku deei tiba daribu din ku tooi chɛ ka dina ŋɔ naai. Di kpaŋsirila di dina maa ni baɣiri maa. Bee wula? Mudasir, Ɛɛh, yɛlimaŋli, deen shɛŋa beni n-jɛli. Hali exercise shɛŋa beni man suhu bi gbaai li. M biɛri man ya ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ m biɛri ʒini maa, a ni o ka a ti kul. Mudasir, N ŋɔya, a nya a exercise ŋɔ maa yaa, yɛn suhu bi gbaai li. Man jɛli. Chɛli exercise maa, o ni ti yɛn shɛŋa bɛ ni kɔhiri la, damli, samara damli, di ka laɣiri, ka tam kom n-zaŋ boduwa niŋ n-sirigi duna ŋɔ maa viɛnyɛla, ka zaŋ ointment maa n-ʒɛli. Di yɛn niŋmi, amaa one, two, Mudasir a mi ni mini a ko n-nya so lan kani. O yɛli ma mi je o, Ai, o yɛli ma mi je, n-jɛla la, ni niŋ exercise maa ka n-jɛla la, o a mi chɛ ka ka. n je binshɛɣu din tiri li. A ni kpɛna maa so saɣinya pam, man mi na yɛtɔɣ shɛli ka di nyɛla one, two, ka a gba kuli yiɣisiri ka damdiri ŋɔ maa wula? O yɛli ma mi ni n di niŋ ka yi o yɛ a ye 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 shee ye shee n-niŋ domi di doctor nim yɛli ni n niŋdi laa di yɛn kpaŋsila kɔba maa. O mo ma mi je ni o niŋ kɔtulum dihi man ye a ye exercise maa saha. Maa zuɣu yi niriba ayi ŋɔ maa yi kuuya kai. Yoro ban shɛli m-bala. Ai ni yɔrilim din sani yɔri ŋɔ maa ŋuna n suhu bi gbaai li aa Samara wuli aa a mi ni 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 bi diɛmdi o shɛm ni niŋdi shɛli di tu ni a gba saa niŋdi o Naa kan ku tabiri ba o o malila karili. Ah man so saɣiya pam man kamina ni nti nya yi daalaafee ka yɛtɔɣa ŋɔ maa ti bi Wai shɛm n alaafee beni. Kula dini maa n-ku nyɛ li. Dini ŋɔ maa n-ku dee. Dee gom gonda vari m-bo gɔabe vari m-bo pukubilaakum m-bo bini oo leemu nyaami vari ni moringa n-ku kabi di mini di dari maa wula wula ka bɛ booni li maa ka a kuli kabi li m-paɣi li n-kuli tam li ka di kuli kɔri viɛnyɛliŋga ka o nyuri ka ka o kuli nyu li dabaayi ka su li dabaayi di yɛn zomi di yɛn yiɣimi firi. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa biɛɣu ku lan neei ŋun bɔŋɔ ŋun ni bɔri shɛm m-bala. Ɛɛn din zo m-barigi ni kuli nyuri shɛm maa di kuli yɛn yiɣimi ka firi hali o ku bi su gba ka kuli nyu li o yɛn duli na di zaa bahi ka di zaa zo yiɣi ka firi ai kai Naawuni zuɣu ma maŋ ni boli na, n sa boli na Naawuni bɛ suŋ ma ni kuli. Man yila a bila yili ka ka na yi chaɣ n doli na ti nya yi daalaafee ka ti ku nyɛla waa tuu n su saɣim ya pam. Yi mi ti ni ʒili di saɣiya. Chɛla chɛla di saɣiya di saɣiya. Dama a yɛn naɣ tuna m biɛri. A mi ni dana tiba ŋɔ shɛm ŋɔ ma ka so yɛn nya ni a ku a na ku tooi. Naa bɛ sɔŋ sa n ʒili n sa boli na. Samara jaande ka a ku tamli ka di kɔri viɛnyɛla ka yaa kpaŋ so ka o nyuli dama ŋun ŋɔ yaa tim o jɛli tuma maa mi di bi tibiri ti dɔriti la. Di ŋuna puɣi yiŋnima. Ɛɛ puɣi yiŋnima. Jaa n yɛri. Ka a ni tumdi tuun shɛli ka bi yɛra eh? Tandi ka a lɔra. Labimi nyaaŋa. To. Bɛ baɣa maa bɔhiri. To. Ba a ni daa chaŋ Arabi niŋ model. Ba a daa niŋ li. Dini ka n bɔri ni a chaŋ ti ma ka n fiili. To. Lala ka a daa guti a bɔhiri. Maa ni n teebuli m bɔhiri. Shee n daa bɔhi ni shɛm shikuru. To. Din ka yaa ni o bɛ yaa teegi a bɔɣu ka a baɣim maa, labisi m bɔɣiri maa sɔŋ ka n golisi n-chɛ ka n nya. To. A malila napɔŋ lɔra? Di yaami. O labigi nyaaŋa. To. Nyini, a kuli bi chaŋ viɛŋ ko n-nyaami ka. Di chaŋ. Shee, chɛ seat maa m-bɔŋɔ. Mudassir a ni yiɣisi zani. Chama. Walk ma ka m nya yɛn walk shɛm. A ni bi chaŋ viɛli Mudassir maa mi ma. Dabɔ ni n bua zuɣu. A ni zuŋɔ dabisi ŋɔ so bee ni ŋmɛ ma. Chɛmli. Nice one. Ka sa. Tɛyinima ka n nya. Wow, tɛyinim ka n nya. Turn around. Turn around. Shake your body. Nyama ŋɔ ka n gbaai. Shake your body. Go down. Nyama. A na ŋɔ. Ka flexira. Eh, flex. Eh, I flex. Shake your body. Go down. Shake your body. Shake your body. Shake your body. Eh, flex ma. Ka niŋgbuna maa flex. Ka di flex ra. Eh, go down. Wow. Eh, wow. Shi ja tɔɣisiri ma ni ŋmɛ a nini. Fɔŋ a noli ka shakira. Shake, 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 shake your body. Ah, shake it. Abdu, ka wula ka a ti ŋme n-kpɛma na lala zuɣu? Sista Gadabsi, alaafee ka m kpɛri na maa. Yaŋnim maa zaa bi mi. Ai, di yɛtɔɣa kalinsi n-nyɛ puhigu. Sista Gadabsi, a mi n-kuli nya ma ka n kpɛri na wuntaŋ ŋmalli ŋ-ŋɔ. Buɣim ku diri a tuzodoo maa yiŋ zibizibizibizibizib ka n kpihili kpihili je. Ka ti a a kɔri Fire service. Fire service bo. Buɣi shɛli din diri o maa so n-ku tooi kpihili shee nyini n-kpihili. Subhanalillahi. Wai sister Gadabsi. M mi la a ni nyɛ ninvuɣ so ka mi a zaa. M mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a. Ka buɣim shɛli din diri a tuzodoo ŋɔ maa ka di dir o ka a ka niŋdi li. A chɛ ka n suhu saɣim Man mi la bi duu maa taala buɣim. N taai buɣim a paɣa maa Samara. M paɣa Samara buɣim. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nya ayi a tuzodoo maa vuhim ka o dibu ka o nubu ka o nyama n mini ba ni be yili maa ni maa di ŋmanila kamani Bɛ laɣimmi dɔɣim mini ba. A tuzɔdoo ma o yɛla mali ma nambɔɣu pam. Nyama, Samara n-chɛri o zuɣu kuɣa. Ŋuni n-labiri o tapaɣisi. A taage kaman ti kuli yina duntɔŋ ni ka o kuli niŋla o nyiŋgoli ni ŋ-ŋɔ. Zaŋ liɣiri maa ti ma, di maa yɛn bela kum. N chami Naawuni shee ge nya. Sista Gadabsi, ka moli dundɔŋ a naan ku wum li. Ka moli li, m-moli li, m-moli li man ti yɛli, To, n nyɛla zino, chaɣ zaŋ chaŋ ti paai yɛlli lana. A yi kana yili maa ni din nyɛ faako, din tahi ma na m-bala. Sista Gadabsi. Naawuni zuɣu a ni tuma ni biɛri shɛm maa, o bɔri ni a ti lan kpɛma na lala kpɛm. Aah! A saɣim ma n suhu pam. N yi di mali ʒi duli, ya n yi di mali BP, n ŋɔ n dii bi kpe kpe. Chaŋ ti yili maa ni a ti pini a lan yiɣisi. N bi bɔri lala, Naanzu n bi bɔri lala. Di ti lan kana ti niŋ ma niŋdi shɛli a ni niŋ ma maa. Ya zaɣ waɣa yɛli shɛm maa, di ŋmanila zina o nyama. M bi karimina yiŋa. Ni kuli bi kana sɔhi lala mini zuŋɔ maa zuɣu, ka nyin pun kana ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa kaman din ku tooi kuli sabi buku ni. A ni kul yɛri yɛtɔɣ shɛŋa din tooi sabi buku ni. Sista Gadabsi, Man Abdulrahman. N ku ŋma ʒiri pa Samara. N yi ŋma ʒiri pa Samara o yɛn award ma. Chɛlla Abdul. Samara ŋun garila n tuzɔro maa. Samara garo mi. An bɔhi o mi. N bɔhimi ya Samara garo mi, o mala yaa garo, o waɣimi garo, ka tooi kuli yɛn niŋ o niŋdi shɛli, a ni buɣisi ni n hooli o nyingoli ni n chɛri o zukuɣa ni a piringi gba ka a yi zaŋna gba a ba, To Naawuni a ni suhu, ba, ŋun mi yɛtɔɣa n jɛla la a ba. Dahin shɛli o niŋ o mi lala ka n kpe nti yɛl o, Yoo, o paɣ maa ni niŋd o shɛm maa, di mali dabiɛm. Wula yurilim? Ŋun yɛli ma yaa ni yurilim zaɣ maŋli ka o wuhir o maa. N ku ŋma ʒiri pooi sista Gadabsi. N ŋɔ yaa zanima ka din ko yaa ni yurilim zaɣ maŋli ka o wuhir o maa. Man na ʒi n-chaŋ ka lala niriba ayi ŋɔ maa ka bɛ ti bi nyeendila tab ka jaŋkuno, jaŋkun nyaŋ mini jaŋkun lɔɣu la. Ka a ti ʒe a yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa kaman din kani din ku tooi ku sabi. Naawuni ni chɛ ka a nyɛ li. Yurilim bɔ ka bɛ bi mali tiri taba? Ka daa yurilim maa dini n-lee o chɛr o zukuɣa o ni ŋmɛr o tapaɣisi o niŋdi o ŋɔ maa? Sista Gadamsi, ti Duuma Naawuni nyɛla Rahama Naa ka nyɛ Nagaŋa. Naawuni pali n-ti dabisili ka a ti kana nti nya ma yɛtɔɣa tariga m-bala. Ma ka n daŋ ti nya ya, amaa di muɣisi ma mi. Manja ni niriba ayi yuri taba ka irin jealous be di puuni ni baa niŋsi ŋɔ maa di ŋmanila jealous so mini o paɣa ni yi beni n yuri taba dama bihi ayi yiŋ zuɣu ka a jealous ra man jɛla la o man jɛla la Abdul n jɛla la Sista Gadamsi n jɛla la mani n jealous ba a niŋsim maa n wuhi ni a jealousiri ba mi N tum taali. Bɔ ka a ti lan yɛli ka so ŋɔ? N tum taali n ku lan niŋ mi ku lan kana yili ŋɔ nti tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli, amaa n Duuma Naawuni yiko ni na pun a ti n kana nya li. Salamu alaikum ni kuli. Ka daa bɛ ni ku yɛri tiŋmaŋ maa ninsalinim ku tooi chɛ li. Bo tiŋmaŋ bila kaman ku kana ti ku nyɛ munafiki shɛli din kani n-tom kanna gba shee a nuu kana ti vubiri nyɛhigiri ma mi la yɛtɔɣa shɛli ashiirim lala yɛtɔɣa kpima ŋɔ maa ka a ku kana di pala kubu gba ka n yɛn ti a ka kom ka n zɔha ka binshɛɣu m paɣa Samara ni ʒe ŋɔ ka o noli ni yɛri yɛri o yi nya a gba di ŋmanila o kpuɣimi a vali ka di naai hali ka a ti yɛri ma yɛtɔɣa shɛŋa TV ni yɛltɔɣa dama ŋɔ maa maa TV ni yɛltɔɣa ni bo dabisi n chaŋ yili ni asiba bee wuntaŋ ni bee zaawuni ka m bi yɛli ba ka chɛ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di nyɛla yɛlimaŋli ni baŋ di mi yi lahi nyɛ shiri ni baŋ Naawuni zuɣu Abdul yɛltɔɣa ŋɔ mi yi nyɛ shiri shia a ni nyɛ n sabili mili maa ni di mi yi nyɛ yɛlimaŋli m paɣa Samara to amaa ku chɛ ka n chɛli zali maa di so ka n yɛli zaa yɛli bahi maŋa ka ti nyɛ ʒiɛm N kuli ʒiya ŋɔ ka so yɛn nahami ti zoli ŋɔ bɔzuɣu. Baba. Wula. Ka amana ti bi paɣa chana. Ka kunni. Eh, Piriba. Piriba wula. Ti ku yɛn kulimi. Ka chɛ a pɔbu ŋɔ taai ka a beni. Ba m piriba. Duu ŋɔ maa n yɛli a mi a yi bali n kpɛri pa kpɛla duu ŋɔ ni n timdi ma. Wula ka a bɔri ni n yɛli a li? Yi ti taɣimi shɛli polo a mi a mali di yiko nyini mali polo maa ka tooi tankpaɣu binshɛɣu kam niŋmi ka ti labi nimaani ka di nyɛ problem ka ku bɔri ni ti be a yili ni ka shiri a ti ŋmaŋ ni a zaŋdi a noli tiriti vooni niriba ka bɛ kpɛri na di zuɣu bee ka lala so yɛn yimi ka chɛ a bali n-kpɛri duu taai ka a beni. Bo! Di chaŋ. Piriba zom Naawuni. Ai. N bi yɛla mi n de n surprise mi. N bɛha. N bɛha. Hali ka pili di ku kpanila bin bi bihi ni di bi niŋ duu maa ni ka ti kuli ka n yɛn di laa bin bi bihi maa yi ni mali di n doli shaawara ka o mi ni ti yɛn yila kpɛ o bahi ma noli yɛ ka di yɛ ka ti lahi kpɛ di so di chaŋ zom Naawuni. To dahin shɛli a ni mali a doli shaawara to dindali nyin kpuɣimi ka yi kuli yili maa ni. N ku mali o. Mali o? Maa mali o moo. N ku mali o ayi. Mali mo. Yɛn kulimi naa ka n yɛl o. N yɛli bo. A paɣa n-nyɛ o. N mi yɛl o. A mi shaawara nyɛ dini. Ka di zaya ni a mali o shaawara ka ti naan kuli. Din kuli. Ka laa binshɛɣu kam shee a mali o shaawara. Ayi nyini ni ka yɛn mali shaawara. N ŋmari nya nyini ŋɔ a ku nyɛ nyini bia ŋɔ. Gafara. Wani ka ti yɛn kuli. Dali bi deegi n yɔri ni bahi naali ka ti. N je dali n je maa n je dali n je dali din nyɛla dali yaa nyin chɛ ka ban kuli dali maa di paai ka a kana ti yɛli ma ti yiŋa ka n zaŋ Di waa biɛɣuni zuŋɔ ni ni yi ka n ti bo laɣiri ka di mali ka ti za kuli. Kaman ku kuli ka chɛ a ŋa di taali n kuli nyɛ paɣa. Ku bɛni ka n yuuni a m-piri ba. N kuli nyɛ paɣa. A mi ka n nyɛ mi ka m bɔri ni a bɛni ka n yuuni a. N tuzo paɣa ka kpɛ maa bɔɣa zaya gula. Now you are talking. Now I know the kulibo. Ndi chaŋ shɛli bɔ. Ndi chaŋ. Zuŋɔ yaa. Ntɔ. Yiba. Nti bo bindirigu na. Ntɔ. N-leei santa teebuli. Ntɔ. Ban ka n zaŋ tam a zuɣu. Di bi galim, di bi galim piriba. A bɔrila? Di bi galim. Ni ŋɔ m-bala chaŋ shɛli. Ntɔ. Ka nyin kaala viɛnyɛla a ku bɔra kooli ma foon ʒiɛma a yi mali a maŋ walisa ka lahi yɛn a kanna n yi ŋɔ ka a di bi tuma saa chaŋ wula ka a yɛn oh luŋa network n bala A ni ti yɛli ka bɛ So yi di beni maa di yɛn nyɛmi ka o. Di chɛ ka n yɛli m bɔhi maa, a niŋsim ni tinima di bi ŋmani a mini ma ko ka bɛ dɔɣi ka faasa. Ah, a yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, di na fɔbimi na bi baŋ a ni bɔri binshɛɣu. M ma baana, yɛlimi o lan kana. O kani o chaŋ chiya. Ka ti ba ba? I ba lan kani. O chaŋ chiya. Ka ti niriba ayi la ka bɛ dɔɣi ka faasa. Niriba ayi. Ka m ma Mudasir. A ma Mudasir. Ka ti maa zaa vuri ŋuni n-nyɛ ti daantali chaŋ ti ni pa ʒi saha shɛli. Mani. Naara, ka a gba chɛ ti ni ti ti bahi yoli bee? Ii, a na mi niŋdi a binyɛhiri shɛŋa beni ka a yi niŋdi li ka di niŋdi ma nintam kumsi. A ku guuri ti mi ni kadama ti ni nyɛla a bia ni bihi ti paai a gbalipini ni bihi. Zuŋɔ n-yi faai siɣi ka Mudasir faai siɣi maa kɔhimi luma. Kɔhimi luma ŋɔ amaa binshɛɣu m-beni yaa ma din ka n na yɛri ma yɛtɔɣa maa tɔɣiri ma lumi. A ni nya ma maa, a nya ka m mali alaafee. N ni ku nya a maŋ baŋya ni a faaya, a niŋgbuna bi Ka a lahi nya Mudasir. Tɔ bɔhigu ka a bɔhi ŋɔ, yi bi yɛn zo ʒiri, chira m-bala min o nimbila bi pali taba. Amaa a chɛ ti jɛhili. Mani n-lee leei doo n-ginda n-zɔri gindi kpambi yinsi ni n faai Mudasiri nyɛvili bahi. Mudasiri ŋɔ bee Kɔŋko maa kuli yɛ Chɛ ka n kana. Mudasiri ŋɔ bee Mudasiri so dabam? Kula Mudasiri ŋɔ. Bole miri. O bi chaŋ ti kpuɣi maa mi li. Samaara o bahi Mudasiri yoli zaa o kuli biri moomi. A yi nya Mudasiri ka bɛ yaa ni Mudasiri m-bɔŋɔ a yɛn di ʒiri. Ŋaaba man ni ʒi Mudasiri n-kpe ko shɛŋa ni ni gili n-tuhi Mudasiri zuɣu tuhiri shɛli ka dini m-bɔŋɔ. Ka n gili n-tuhi ka ni m-bɔŋɔ a yɛli ma. Tuma dibala ka n jɛla binshɛɣu la ni kooli ma ma bi baŋ a problem maa ni ku jɛndi ni binshɛɣu ka ni bɛni maa mani kpali maa ba mani kpali maa mi a mi ba yili maa bi yɛltɔɣa di zuɣu ti bi tu ni yɛltɔɣa shɛli a niŋdi ma zimsim zimsim zaŋ hali yi ti suŋa ka yɛlli ku paagi yɛli ma n nyɛla ŋun yɛn kana. N daa ku bɛ daa wuhi ma la suhigu ni n chaŋ ti suhi n ŋahi ba n ni yɛra ka o ti duri ma ka n zaŋ suhigu maa ka ti ma saha ka n zaŋ suhigu maa chana yi yaa n daa bala ninsal maŋli n daa nyɛ o n ku tooi baŋ ka o guuna nti tooi fa suhigu maa n vaai ka di nyɛla ni yi bi suhi lala suhigu maa Mudasir ni kum Pumpɔŋɔ bɛ zaŋ vaagu ka n yɛli ni n nyɛli ka vuuli zali. Ya yuŋ la n sa ku dɔnimi n-dihi zahim ni sa nya yɛri shɛli maa, ka m ma Waria tu ka o kana ti ba ma, ka biɛɣu ŋɔ neegi luɣili kam wurimmi. A bi nya a ni chani shɛm? Babu yim kɔŋko naba wurim a niŋgbuna shɛm maa. Kpɛm maa kooli ma yɛli ma. Niŋkpaŋ mini maŋa ka n yi yiŋa di zuɣu tuhiri shɛli ni tuhiri Mudasiri zuɣu maa n ku tooi lahi tuhi o zuɣu di mi ku tooi chɛ n jaɣili Ka ti di ka n-deei. kana nti yeeli a kparigu maa nimmohi kparigu maa n-yɛla n ŋara ka a faai ti ba a bi fa Mudasiri nyɛvili bahi Ka Mudasir faasi, ka n faasi a niŋgbuna ku maagi. Yɛlimaŋli ŋuna, to ŋɔ yaa a nya binshɛɣu m-beni maa mi man tum tumsa bee ka lala? Ka bɛ mi tom ŋahiŋahi li ni bɛ mali lights off n-varisiri VRA bee ka lala? Man yɛn cham ka Samara ŋun mini o ma ka bɛ baŋ kaman ti ni kpe luɣ shɛli ka yina ti ʒiya maa, ban ku tooi gari di sambani ni gba. A mi a baŋya bee? To zuɣu a yi chandi shɛli ni di chana, adua ni ka n di chana, ti malila bihi paasi ka bɛ sa tima di guli adua. M bi lahi chaŋ adua maa ni. Amaa nyin ti a yi di chani daa ka tali ni, ka a mi maŋ ti chana bɛ lee yɛn niŋ. Di zuɣu a ni kuli yɛli ŋɔ maa yaa, chɛ ka a suhu doya. Samara, amaa bɛ ti o daamli di shɛhira a ni o mini o ma nambɔɣu, ashee ninsal bari n-kpɛra. Bɔmbɔŋ ni bi bali n-kpɛni naa ka naan kirisi. Ma ni chaɣ bi baŋ. Kum maa maa maŋa, nima n ŋɔya a yi niŋla a maŋa bɔzuɣu ka n beni. Nyama n na mi kpɛri vo shɛli ni ka kuhira ka di nyɛla di di kuli bi tu ni paɣa kpɛ din ni dabba yɛltɔɣa n-deei. Ka m ba a kpɛri di ni a ti kpa bɔri paɣa sɔŋ ni maa ni ka kpɛra. A sɔŋ binshɛɣu ni maa ka kpɛra ni a ti niŋ binshɛɣu din nyɛ di sani. Nyama chɛ ka a suhu doya. Di ŋmanila bɛ zaŋla Chɛ ka a suhu ka di doya. buɣim da teeku kuli daangi. Bee jɛri karigu maa. M bi lahi chaŋ chandi maa n labila yim. Paɣa n-nyɛ Samara mini o ma, ma ni chaɣi bi baŋ binshɛɣu din beni. Amaa a yi yɛli pam ti yaɣi, a ti teei ni ʒiri ka ŋmara. Niŋsim dini n-gari naŋgban pabili. Kulima, n ku lan chaŋ chandi maa. Kulima. Ɛɛ, chɛ ka, ai, di ŋɔ lan bi kali la, din five di a ni kpe loori ka n gba gba lee n paai, n ni yihi mɔba mali bahi paai ya. Ni zilimdi. Ai, n ŋɔya ka. Nyama, tɔbbu yi ka yɛn tuma chɛ ka a suhu doya. A mi a baŋ li, chɛ ka a suhu doya. Samara shee ŋun noli zali ka goonje bɔbigu ŋɔ. Wula, chɛ ka a suhu doya, o mi n yɛtɔɣa bi sɔŋ ŋɔ. Aje paana bɛ n chɛsi n zaɣisi paana di zuɣu a gba ku lahi ŋubi paana to ni ŋɔ pɔɣu maa ka yi sii. Ma, a mi niŋ daa kpaŋ li maa. Ma yaa ba. Vula ka n yɛla yaa biɛla maa. M bɛ yaa lan vula ba. A biɛli o kpaŋ maa ka bɔ. Ma ni maa daa yɛli ni o yɛltɔɣa o bɔŋɔ maa ka ti kula ka ni maa ni viɛli shɛm. La. Ŋuna ka ŋɔ maa ŋuna. Niŋ loori ma ti kuna yi. Ŋuna n-kpa ŋɔ maa n-niŋ loori ka ti kuna yi ŋɔ. Eh? Na. Ŋuna niŋ alibarika niŋ a viɛlli ni. O shiri kpa ŋɔ maa. Mudassir! Mudassir! Naam, piriba. A ti so yɛra yɛltɔɣa. Yaa kpaŋ a maŋ pam ka a niŋ lɔŋ ka ti kuma yi ŋɔ maa ni. N na niŋ alibarika niŋ o ni. Yɛlimi. Nyɛla na niŋ alibarika niŋ a ni. Ka kpaŋmaŋ fo ka ti me yiŋa ŋɔ. Yaa kpaŋmaŋ fo ka ti me yiŋa ŋɔ. Eh? A shiri kpaŋ a maŋ pam. A nyɛla dabba ni dabba. Dabba ni doo. Doo gaɣindili. A kpaŋ a maŋ. Ah! Nir daa bi kula n daa niŋ m maŋa.